Ni di fynd at y sleid nesaf fel un agos. Nes i ddewis hon i agor yn aroliad, da ni wedi dod i addoli. Falle bod ti'n un rhyfedd i mi ddewis. Ar ôl iddyn nhw weddio, dyma'r adeilad lle fydda nhw'n cyfarfod yn cael ei ysgwyd, dyma nhw'n cael ei llenwi eto'r ysbryd glân, ac roedden nhw'n cyhoeddi neges Duw yn gwbl ddion. A fel da chi weld, mae hwnna'n llyfr yr actau a'r eglwys Gristnogol yn tyfu, yn ymestyn allan, yn ffynnu, ac yn gwynebu erledigaeth. Ond da ni'n meddwl, mae'n dweud roedd y lle roedden nhw'n cyfarfod yn cael ei ysgwyd. Mae hwnna'n beth rhyfedd ydy. Bod nhw wedi dod i addoli, a bod yr ysbryd glân yn dod, a bod y lle yn cael ei ysgwyd. Mae'n emyn yn does. Jacobs ac yn gwein. Wyta'n cofio, neu gofio mewn eiliad. Ond oedd gen i stori bach dwi wedi ddefnyddio o'n blaen, sy'n gysylltiedig am pregethwr gwadd ni. Diolch yn gwybod am be dwi wedi sôn rwan. Mi oedd Rodri a'i deulu yn byw mewn hen ffermdy o'r enw Afon Goch yn Einiolen, neu i bobl leol Llanbabodd yn gadw Einiolen am ryw reswm. A mi oedd yna dau allan i'r ffermdy yma. Ac yn y tai allan mi oedd yna mewn. Wan ta, nid llwydni di hwnnw, oce? Ond mold i wneud. Canw? Oedd yn un o'r tai allan. A dyma fi'n gofyn i Nes ag Ifor, Nes mam Rodri di y chwaer hynaf. Mae fi'n gofyn i Nes, sa ti'n mynd i os ydyn ni'n trio adeiladu cynw? Na, dos di. Mi oedd yna chydig bach o fiberglass yna. Ac felly dyma fi defnyddio'r fiberglass. A pan ddech chi'n gweithio efo fiberglass, mae'n mynd mewn i'ch dillad chi am allan. Stwff peryglus. Mae'n cosi'n ofnadwy. Ond, do'na ddim resin. A ffordd oeddech chi'n gwneud y canw, oedd bod chi'n gwneud y resin yn barod i beintio ar y fiberglass yn y mold. A dyma fi'n prynu'r resin, ac oedd o'n dod mewn 2 bot, ac oedd o'n cymysgu'r 2 bot, ac oedd o'n cnesu chydig bach i wneud resin. Ac yna mi oeddech chi yn peintio fo ar y fiberglass o mewn i'r mold, ac yn ara deg mi oedd yr canw yn cael ei ffurfio, ac o'n i wedi cael diwrnod da yn gwneud y carafan yma. Sy'n Cymru mwy amser, ond o'n i ddim di gorffan y canw. A dyma i ddel, oedd nôl forri, oedd i'n wylio han yn beth nôl forri i orffan a rhoi'r brwsh yn y potyn, a mynd yn ôl i Fangor. A dod nôl i Llanbago, a dyma fi'n mynd i'r bat y pot paint, ac o'n i'n tynnu'r brwsh allan o'r pot paint, ond oedd wedi sticio yn y pot paint. Ac oedd y resin wedi cledu i gyd ac wedi setio. Oedd hwnna'n ddrud ofnadwy. Hwnna'n diwad adeiladu'r canw gyda dan. Oedd fi'n lot o res fel stifant yn fel y fan. A dyma fi'n edrych ar y pot yna. Nath nhw'n rhybuddio fi bod hwn yn mynd i setio mynd yn galad. A dyma fi'n edrych ar y cyfarwyddiadau. Ac oedd nhw'n dweud, keep agitated. Keep agitated! Oedd rhaid chi ddal ati i droi ac i symud y resin, neu mi oedd o yn cledu. Rwy'n fel eglwys ac fel Cristnogion, rhan o waith yr ysbryd glân ydy, cynhyrfu ni a'n stopio ni rhag cledu, a delwi ac aros yn yr un lle. A dyna mae'r ysbryd glân yn neud yn llyfr yr actau. Diolch yn gadael llonydd i'r Cristnogion, ond he was agitating y cynulleidfaen. Ac yn ei cael. A dyna hanes gwaith yr ysbryd glân. Un rhan o waith yr ysbryd drwy y blynyddoedd ydy cadw ni'n effro, cynhyrfu ni'n stopio ni rhag cledu ac yn mynd yn ddi-gyfeiriad. A mae rhaid i gofio hynny. A bod yr ysbryd glân ar waith nawr, yma,
yn calonna ni pobl Iesu Grist, a di o ddim yn gadael llonydd. Ond os ydy o'n stopio, a bod ni ddim yn agored iddo fo, da ni'n troi yn ddim byd o'n traddodiad. Traddodiad caled i ystod. Dewch i ni wedi.